Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 11 hari bulan 8 begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir cakah ngadu sereta nyeruri tebika ke dipegai Opis Pemansang Raban Bangsa Kemas di Limbang. Sapi Menteri ya Datuk Hasbi Habibollah madah ke naka kediatu agi bisi tabika Kemas numpang ba rumah panjai tau ke surau ba sekeda genturung pendiau di bagi menuanya. Datuk Hasbi madah ke pengawak tingadu sereta nyeruri tabikanya dekat dipejalai ke bak kanan dur ti diwan Mensemayuh serta bak sekedak genturung pendiau ti tetap. Masa ni di Limbang saja kalau tak silap saya yang dalam proses pembangunan ada 3 buah. Sebuah sudah siap dan insya-Allah taala mereka akan dirasmikan untuk digunakan. Sekarang ni dalam proses untuk mengisi perkakasan ke dalam bangunan tersebut di kampung Peti Ambon. Insya-Allah tak lama lagi, insya-Allah nanti kita panggil media juga untuk sama-sama merasmikannya. Ya, dan ada 2 lagi yang sudah sedia tapak pun ada di rumah Tangai dan sebagainya sudah ada sedia tapak. Dan insya-Allah dalam RP3 untuk di banner sudah kira boleh kira luluslah in principle untuk didirikan juga sekolah-sekolah tu. Jadi insya-Allah pelan-pelan kita akan upgrade tadika-tadika yang masih menumpang dan sebagainya supaya anak-anak kita lebih selesa dan kondusiflah untuk tempat belajar. Ia berjaga munyinya ngagai raban pengarang berita pengudah pengawak berjadi ke bulan kebangsaan ngau ngitau jalur gemilang Upis Kemas Rengat Bangsa bak Stadium Tertutup Limbang. Naka kediatu BC 41 buah tabika kemas ngau sebuah taska kemas di Limbang. Lebuh ti nyebut bekal ngau pengeraminya Datuk Hasbi madah kenyak sebagi ari cara nempak semangat sayau ke menua ari bala apai indai ngau nembiak miet berengkari sidak ti belajar bak tabika. Pengeraminya nyerangkum 650 ikut nembiak miet bala apai indai penjaga serta tuai raban bangsa. Pengeraminya megak boleh dipedak bak Facebook rasmi kemas ari 200,000 ikut nembiak miet begulai ngau pengajar sidak bak 11,294 buah tabika ngau taska kemas di serata menua. Ba berita kebukai, Dato' Hasbi ke megak kaban Parlimen Limbang madah ke agi kelalu tumu nur berarti ke bala temuai ti endak tentu mayuh datai ke Limbang pengudah garis antara menua Brunei Darussalam dibuka berengkah hari 1 hari bulan 8 tu tadi. Dato' Hasbi madah ke perkaranya nyadi engka rakyat nyaga diri empu ari pengelekai COVID-19. Tapi rasanya insya-Allah perlahan-perlahan akan rakyat tu akan terbiasa baliklah untuk datang keluar ke Miri khususnya, dan harapan kita ke Limbang dan sudah pastinya yang ke Brunei untuk membeli belah, kerana lama dah juga kita ni kira terkurunglah ya disebabkan oleh PKP dalam negara kita dan negara mereka juga. Berbangunnya ia harap ke pengawak ting agak mayu perengka guna di Limbang dekat mata mayu hagi bala temuai datai ngagai bagi menuanya. Penumbuh Gerakan Koperasi Ari Suruhanjaya Koperasi Malaysia dekat nyadi penggerak pemansang ekonomi ti ulih negap ke mayuh bengkah sektor nyengkau bertanam betupi ngau industri asas tani kelebih agi di Bintulu. Menteri Bertanam Betupi Moden ngau pemansang Kanam Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke penumbuh Gerakan Koperasi Ari Agromatnya nyadi sebagai ari atur ke cukup berguna ari perintah ti nyedia ke peluang ngagai orang bertanam betupi bekaul ngau pengawak dagang ti ulih nambah ke penatai pemisi sida. Ia madah kena ke kediatu bisik 92 buah koperasi di Bintulu tenyerangkum 24,037 ikut kaban ngau modal share bak penyampau 4.89 juta ringgit serta aset 16.05 juta ringgit. Saya difahamkan kita di Bintulu sahaja sudah ada 92 koperasi. Kita juga ada tangan-tangan kita dalam agro tani, iaitu seperti kita ada PBK, kita ada PPNS, kita ada berbagai-bagai cara untuk kita supaya dapat mendekatkan warga tani ini kepada hal bisnes dalam agro sektor ini. Ia madah ke tajak prestasi ti dirikut ke agi ba ikas ti jelan tang bisik pemansang ari segi untung hasil ari pengawak dagang ti dipejalai ke koperasi. Ia bisik pengandalati ke alai koperasi di Bintulu ulih nambah ke pemayu aktiviti ekonomi sidak ti ulih ngangkat ke penatai pemisik koperasi bala kaban serta mensia mayu. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi berjakuk munyinya ba pengerami berjadi ke Agromat Koperasi Petani di Bintulu. Bajakuk ke dipansut ke ia sebedaunya Sapit Direktur Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM Menua Sarawak. Liew Liuk Chim madahka atur ti muka Agromart nya deka nyadi sebagi ari pemujur Koperasi Petani Bintulu lalu arapka semua bala kaban koperasi enggau bala orang bekebun di Bintulu ulih nganjung asil betanam betupi sida ngagai Agromart nya. Saya mengirim kepada semua anggota koperasi dan warga tani di kawasan ini untuk menghantar apa tu keluaran pertanian seperti sayur-sayuran, buah-buahan ini ke Agromart ini. Iya madahka Suruhanjaya Koperasi Malaysia sepemanjai meri bantu sereta perengka guna nyengkaum nyediaka agih belanja enggau geran baka latih, meri penerang enggau peluang dagang ngagai orang ti betanam betupi nambahka penatai pemisi sida. Bagi menua Betong deka nyadi tuan rumah endur ngatur pengerami Hari Kebangsaan Renggat Menua Sarawak ke taun tu. Menteri Utiliti enggau Arus Penyambung Datuk Julaihi Narawi madahka pengerami nya deka diatur ba Stadium Datuk Amar Stephen Kalong Ningkan lalu dipelaba deka digulu kira 1,000 iku orang. Lebuh ti bejaku ba sebengkah aum pengarang berita ba Wisma Bapa Malaysia di Kuching, iya madahka mayuh bengkah pengawa udah dilanggur dikena ngerichahka agi pengerami nya. Iya ke mega chairman pengatur pengerami nya madahka pengerami Ambang Merdeka mega deka diatur maya nya ila. Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud dipelabaka bisi datai sereta bejadika pengerami nya kelimpah ari Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Betemu baru. Asil ari pansik tetemu ke 32.8% kes baru COVID-19 di Sarawak ti direkodka berengkah hari bulan 6 tu tadi, iya nya bepun ari sub-varian BA.5. Direktor Palan Pengerai enggau Perubat Mensia Mayuh IHCM Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Profesor Doktor Pereira madahka 121 kes ditemu bisi sub-keturunan BA.2 bagi timpuh 2 hari bulan 4 nyentuk ke 13 hari bulan 7 ari 152 sampel ti diambil. Lalu 43 sampel ditemu bisi subvarian BA5 sereta siti sampel bisi BA4. Ia madahka tajapan BA2 VOC terus nyadi subvarian dominan sepemanjai timpuhnya tang BA5 VOC deka terus diperatika. Dr. David Pereira maksudka perkara nya ba ripot pemadu baru gaya COVID-19. Ia madahka pansik ti dipejalaika di Sarawak setipak enggau kes Omicron ti majak nambah di serata dunia ngujung ke kes positif mega majak nambah. Nyalai yang ngelalau mensia mayuh ti bisi penyakit sereta berumur 50 tahun ke atas ngau sidak ti semina udah betucuk vaksin aja ngambil ke betucuk dos penyungka. Mensia mayuh ke diau ba tebing sungai Kampung Lumur 6 semak Jalai Patingan Kuching begau pengudah tetemu ke bangkai siku lelaki ti melepuk. Nitih ke penerang ari siku orang ti bisi meda Fatimah Rahmat madah ke bangkainya dipedak seduai apaya pengudah pulai berjual urung pukul 11 pagi. Kami tiba balik daripada Kubah bawa berjual. Lepas ya abang kami madah adanya nemu mayat lah terapung di belakang rumah. So kami dari kereta terus nangga mayat ya. Memangnya masih berpakaian lengkap, berbaju batik. Bangkai ti melepuknya dipedak kurang ari 50 meter ari rumah ya sereta mega dipedak siku orang berikan ti benum merauk ba sungainya. Kami limpas kira kuti-kuti sampah ternampak. Tu je lah. Lepas ya telefon dengan lembaga sungai, sila ya call polis lah. Sidak lalu bertelefon ngagai polis ngambil ke ngesah penusahnya. Sapit Kepala Polis Pelilih Kuching, Superintendent Merbin Lisa, lebut ti dirandau RTM netap ke perkaranya amai nyadi. Naka kediatu penerang bekal ngau bangkainya tinggal nak baju batik serta tancut bercurak kelabu bedau ditemu lagi. Nyau kat semua kanandur di Sarawak ngerikod ke baca ikas pengamah angin IPU ba Jelania Pemersi naka pukul 5 lemai tadi. Penerang pemadu baru ba website Upis Rampa Menua ngayan ketiga kanandur ngerikod ke baca lebih hari 70. Bala nya iya nya stesen begerak MCAQM ba Indu Opis Polis Pelilih Serian ti ngerikodka bacha 77, Samarahan 76 enggau Kuching 74. Lalu empat palan ke bukai ngerikodka bacha antara 53 nyentuk ke 65. Palan ti agi ngerikodka bacha IPU ti manah iya nya Mukah, Kapit, Sibu enggau Serikai iya nya antara 26 enggau 35. Bacha IPU antara kusung nyentuk ke 50 di kategori ke manah, 51 nyentuk ke 100 iya nya ba jelan pemeresi, lalu 101 nyentuk ke 200 di kategori ke enda manah ke pengerai, 201 nyentuk ke 300 kelalu enda manah ke pengerai sereta bacha lebih ari 300 di kategori ke tau ngenataika penusah. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Sama-sama meh kitai ngerichahka pengerami ngintu Bulan Kebangsaan. Aram sama ngitauka Jalur Gemilang. Salam Keluarga Malaysia. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.